Hello everyone and good morning. Kaduka beta mesen lang basining chithelo nilisami mesen lang. La si pini video nang litum phanang keban pi bangke Hem Ah-rit jo sok kerot popolo pini pensi kecheng lang karjang asok hedi. La si pini video kecheng pengkijut an video nang lang non nang litum hanan nampak lang kon bompo. Sok apa peng lu jo. Bed lo ko na nam su te si vet li lan nom bang ke jo rot tang lap yo rot tang lap lan ma ke la ku bang ki nem chet lang jo non i rui bak nang la ke rot ni ko Pini pensi ni tum hem so kerot kecheng jo la bang kita lap lo jo tang lap lo ke popeng sai de lo popeng kai lo jo la popeng tang lap lo te ke non nom su ke hem roi pon pon ke popeng lo ke ti ke jo pini kerot asok ke karjang asok hedi non si wan bom lang kewan beta to lang